Grabe naman yung DIY helmet mo na yan. Grab, brum brum brum, dali. Grabe naman, may DIY helmet. Oh. Aing, brum brum. Lumapit pa. Ay! Paano yung DIY niya? Paano sinusuot? Ah, ganun pala yan. Ganyan yan? Ala. Suot mo doon. Sakay doon, sakay. Sakay. Dali, sakay ka dyan. Tapos suot mo yan. Dyan. Grabe naman. Grabe naman yan. Oh, saan ka? Puro kalokohan. Sakay, dali, sakay ka dyan. Sakay ka dyan sa brum brum mo. Sakay. Okay, tutulak kita. Sakay mo. Sakay, sakay. Yan, sakay. Sakay. Oh, brum brum, okay. Diba? Ayos ah. Sakay lang. Okay, suot mo. Baka ma-aksidente kayo. Wala kang helmet. Okay, brum brum. Grabe helmet. May helmet ka? Tingin nga kung ano, kung may helmet. Tingin nga, paano ba yan? Ah, ganun pala yan. Tingin nga, suot mo! Grabe naman.